tanggal 10 Mei tahun 2026. Marede mahita siat buku ede nomor 577 ayat 1 ayat 3. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi porbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Songonod didok Tuhani, pajojowo muna maau, lau martangiak tuau, jala tangi honokku mahamu, jala luluam muna maau, laos jupak kamu, molotung dilului hamu hausian nasa rohamuna, jadi jupak kamu maau. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan, holan ala asini roham sabingdo, ubahen na terbaik kami marpungu di jolom, marsada roha martangiak tuho, di parbaga-baga hodo di bagasak katam, molo adong dua manak tolu halak marpungu marhite-hite goarmu, lehononom mudo pangidoan nasida. Ale Tuhan, pasauk ma baga-bagami, tangiom ma pangidoan nami,
lehom mana tahu hangoluan nami, lehom ma dihami saleleng dihasianganon, parbinotoat dihasitongami, dohot dihanguluan saleleng-leleng na marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare demahita. Tatangi homa patik ni debata di minggu ta sadarion, ima patik pau paton dohot lapatanna, patik pau paton, ingot hamuma pabadiaon ari minggui, dina ono mari ma ulah hamu nasa siulaumu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi pangisi ni hutani halak pe, namangebati hutam. Ai dinaono mari do di toppa debata langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina, dungi maradiat doi bana diari papituhoni, dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradian nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni oddo, ikut dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang tois rohatta diajar nasian hata ni debata, ikon badiado hata ni debata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon, dohot mangguruhon. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita siat Tuhan debata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amen. Mare de mahita.
Tato poti madosatta tuadopan ni debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala partalup ni roha, jalana basar doho, sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni sai sesa masude dosa nami, dangadong nahu pangasaok kami, dukon asi ni roham, hati goran na pinatupa ni anak mudo nahu pangasaok kami tujolum, dibaheni pasonang jala apuli mahami akkana hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosatta. Isebe mangaluhon akkana pinilit ni debata. Debatado nama mitori. Isedo nama dabu uhum hamagoan. Kristus Yesus donong mate. Alai dada holani. Naung mulak mangolu do. Jala di siamun ne debata Jahoba do ibana mangod di hok kita hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Marede mahita. Hatani debata turpuk epistel di minggu sadarion, tarsurat di Job biddu 33, mamukasian ayat 26 satu ayat 33, tajaha mamarsika soring humulai hamima sian ayat 26. Molo martangiang ibana tu debata, jadi asia-sian nama ibana, jala pataridahonon na bohina tu ibana, mardongan ulup-ulup, jala pasuangonna tu jolma nagali hati goranna. Balik ibana paluahon hosaku asa unang turun tu bagasan hamagoan, jala marlas ni roha ngoluku marnida hati uron. Naeng manugi hotod dinamulak sian hamagoan, asa dipatiur rohana marhite sian hati uron ni hanguluan.
alai molo tungadong dope sulam si alusonomu tuau haru hatahom mai ai dipangidoro haku naing mamitoriho. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jalan no piopsa. Amen. Mare demahita. Taha tidako maha porsiautai, songon nahina tidako ni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natumo palangit dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahoba nasa sadai, imanan tubuhon ni si Maria, na gabe-gabea sia todi porbadia at dorang sohabubuan ido tuhata na tumaun na bernit di panghuman ni silatus nama tetar pajal lobana di hau pinarsilang manaik lau dulu tu siamun di bata Jahoba amanai pargogo na suatu dosan. Jaladong sada huria nabadia, huria atau panel Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu dosogut daging ni halak nong mate, dohot dia nguluan nasora sudah. Amin. Kur inahanna.
Kur inabeta. Salum dihita saluna. Tabege matik ting nama ragam di HKBP Cinta Damai. Minggu Rogate 10 Mei 2026. Na parjolo goar minggu dohot topik ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu Rogate. Namar lapatan martangiang dohot topik minggu dang masohot martangiang. Napa duahon
pelean bulanan. Di minggu sadarion pasahat pelean bulanan dohita tu bulan Mei 2026 tapasahat ma peleat tatu jolo di bagasan las niroha songon mauliate niroha tu debata. Na patoluhon pesta parningotan Ari Hananaik ni Tuhan Yesus. Di hari Kamis 14 Mei 2026 ima pesta parningotan Ari Hananaik ni Tuhan Yesus. Di patupa huriat tado 2 hari per mingguon. Ima di pukul 8 mar bahasa Indonesia dohot pukul 10 wib mar bahasa Batak. Napa opaton? Evangelisasi Gor NHKBP Maranatha Resort Cinta Damai. Di minggu sadarion di permingguan pukul 8 dohot pukul 10 patupa evangelisasi Gor dohot bajar makanan do di HKBP Maranatha Resort Cinta Damai. Songod dalan nasida mangido pangurupion sian hita lao palunason pembelian rumah dinas di HKBP Maranatha. Las marohatta manupahi dohot memesan bajar nasidai. Na palimaon padidion nabadia. Di minggu naro 17 Mei 2026 patupaon ni huriata do padidiot tu poso do dana naso tardidi dope. Tu akka amanami inanami nanay mabuan ni anak ko tu pardidion nabadiai asa di pasahat ma surat pengantar sian situa sektor nabe fotokopi akte lahir dohot kakak jala ruas nasian luar ni HKBP Cinta Damai asa mabuan surat perhuriaon sian huria habor hatanna paling lambat hari Kamis 14 Mei 2026 jala tu keluarga na mendaftar asaro mamar guru di hari Kamis 14 Mei 2026 pukul 4 botari maringanan di gereja tahun. Na paonopon wisata rohani ibadah padang Kor Inabeta di hari Selasa 12 Mei 2026 sahat tu hari Senin 10 Mei 2026 patupa wisata rohani dohot ibadah padang do punguan Kor Inabeta tu Pulau Batam nandi uluhon ni pangula nagot tiki tatangnya koma asa totong tiramoti tu hatta nasida di pardalanan. Na papituhon subangan bunga altar. Sumbangan bunga altar di minggu sadarion imasian keluarga MJD Sihombing El Boru Simamora sian sektor Walu mauliate ma di pasahat huriata tu keluarga na pasahaton sumbangan bunga altar na pawaluhon parhalado ruas na marsahit manang pemulihan na parjolo amang situa Kaminer Simajutak pemulihan di Jabu sektor Sada na paduahon Makmurina Boru Huta Barat perawatan di rumah sakit Bunda Tamrin sektor Sada na patoluhon Gili Tambunan perawatan di rumah sakit Hermina sektor 2 na paopat Marna naik Hotmitua Samosir perawatan di rumah sakit Advent sektor 4 sektor 2 na palimahon Hisar Parulion na 70 perawatan di rumah sakit Royal Prima sektor 4 na paonopon perlindungan Simamora perawatan di rumah sakit Hermina sektor Sia na pasiahon selamat ulang tahun sude perhalado dohot ruas ni huriata HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot perbagason tuhamu saluhut perhalado dohot ruas nihuria mulai tanggal 4 Mei tu tanggal 10 Mei 2026 sadarion sai diramoti tu hatta mahamu di lehon gajang ni umur
jala Tuhan tama nama masu hamu mar hite pasu partodion nang pardagingon di akka ulambuna. Nama ulang tahun toropna tolu puluh halak na parjoloma Elpina Borsi Barani umur 10 tahun sektor opat napa tolu opat ton Alpenia Rose Simajutak umur 2 tahun sektor opat. Saidira moti tuata mahamu di lehon gajang ni umur dohot di pasu mahamu di akka ulamuna hata ni tuhatta nama dok di pesalmen ono tolu ayat 8 ai hodo menjadi pangurupio diau jala tarbaen au marolop-olop di linggom ni akka habongmu songoni matik ting di hita sadarion mauliate ma di hita saluhna mauliate ma di Tuhan. Kur Amahuria.
Mare de mahitahu pasaton pilihan sada a dohot sada b. Tuhan
Kami ni bata na sumurong siyan sa roha. Ima mangarawati ate-ate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Shalom. Adorong masuk kita tu Jamita Minggu Rogate. Ala oddo peiba marjamita di tonga-tonga huriata. Jadi pinatanda homadir ini baki amang. Iya hami ima Padita Nurliani Siregar mangula di Universitas HKBP Nomensen rap dohot amang pangaribuan amang halomoan siombing nang akadongan na mangula di Universitas HKBP Nomensen. Dua ma danak di pasak di bata tuhami ima Markus Huta Barat dot Margaret Huta Barat jala dainang pangitubu ima inang boru harianja jala inang simatua ima inang boru panggabean. Alani pinasaha matuhita salutna. Mulai tema di Tuhan, mulai tema nang di Parhalado, di Padita Resort, nang ruas HKBP Cinta Damai. Horas madihita salutna. Nagabe turpu jamita di Minggu Sadarion, ima sian Kolose bindu sada ayat sia ro di ayat 10 opat margati soring mahita majaha amang inang nang dohot anak konami naposo bulung. Di baheni dunghu bege hami i dang macohot nang hami tumangihon hamu jala mangidu asa digohi di hamu patas ni roha manada lomo ni rohana marhite-hite na sa hapistaran dohot habisuhon partodion. Madok melate mahamu di amai nang patahuon hamu majalotohap na di bagasan hati uroni setianon ni akka na badiai. Los gadda di hamu panandion di bata gabe margogo situ tu hamu hobar tu gogo ni hasangapon nai makorhon na sa habengeton dohot labas ni roha mardongan las ni roha. Ainung nga di rorohita sian gonggomon haholomoni jala dipaucat hita tu bagasan harajon ni anak haholongan ni rohana. Martuama ruas Parhalado HKBP Cinta Damai na UBG hata nidibata jala na upepsa. Amin. Huria na hinaholongan, huria HKBP Cinta Damai. Ikut Cinta Damai do kaya menginang asa roh damai. Songon gorni minggu ta Minggu Rogate ima martangyang jala tema ni minggu ta ima dang jadi macohot martangyang ikon tetap martangyang tangyang ima hosa hanguluan. Doa adalah napas kehidupan. Molo dang martangyang hita gabe borhak mahita tuluat nadau
Ima harajoni debata. Alani gomos dipangido turpukot tuhita di minggu ragateon asa toktong hita martangiyang. Aido hosai. Martangiyang mangido tu debata hosa hanguluan. Alani didok hatani debata lului hamuma harajon ni debata dohot hasitongan na dungi tabaon na maaka odeng tuhita salut na ruas nang parhalado cinta dame aka odeng. Memang ikan hirdo hodok ka, mangula ulot ka. Alay, lo jahita, na mga luy, guluon, molo dang martangiyang marisuang doy. Amin? 50% pasu-pasu siyan debata. Molo ringgasita martangiyang. Ido na diigil turpukon didok Apostel Paulus tuhuria Kolose. Las rohana lam gadda ruasi. Las rohana lam toropna akaruas di tonga-tonga huria Kolose. Nakpe di bagasan hurungan ibana manurato suraton di tahun 22 Masehi. Na di pasahat tu sisianna Epapras. Asa toktong na sida mangulu di bagasan Tuhani. Alani adong tulu nanay turpukon tuhuria Kolose. Naparjolo ima mangulu di bagasan Tuhani. Mangulu di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Ima nadidokna di ayat sia natabege nakini. Di behani dunghu begi hami dang macohot nang hamu. Tu mangikon hamu jala mangidu asa digohi di hamu patas ni roha manada lomo ni rohana. Jala di ayat 4 di sini kini ahu bagi hami do barita ni ha persemuna di Kristus. Las rohani aposteli nakpe di bagasan hurungan ibana lam torop nape ruas HKBP Kolose. Alay nakpe songoni di Panginoon ibana turuasi nakpe lam torop na hamu neng manian hamu marparange natama hobar tuhatani di bata nang mahamu lam marparbuwe hobar tulomo rohani debata alana dang adong lapatan na lam torop ruasi alay daktama parangena hobar tuhatani debata. Amin. Alani mangolu mahamu di bagasan Kristus Yesus. Imana parjolo. Napaduhon na diigil Apostel Paulus tuhuria Kolose. Ima na didokna di ayat 10 sada ro di ayat 12. Unang macohot hamu martangiyang aido hosa hanguluan. Unang macohot hamu martangiyang. Lam ganda nama panandom muna tu debata.
lam gandana pananomuna tu beta ima marhite tangiyang. Tangyang ido hosa hanguluan. Molo nunga takas di boto hamu lam gandana hamu martangiyang tu di bata tetap berdoa. Pasti diajari di bata do hamu mandok meliate tutuhani. Pasti diajari di bata do hamu mangulu di bagasan habengeton ni roha. Mangulu di bagasan labas ni roha. Amin. Molonunga lam gandana hamu makar porsehay di bata martangiyang ganup ari ganup tiki. Jala napatuluhon di ayat 10 sada 10 turu ro di ayat 10 opat didok disi tangyang ido haluaon aido hasesiani dosa tangyang ido haluaon aido hasesian ni dosa. Molodang martangnya kita tutuhani didok Apostol Paulus tuhuria Kolose. Dang ditadahamu, dang dirajumi hamu. Balga ni pasu-pasu ni bata turuas Kolose. Molo olo hamu. Molo olo hamu. Manesa dosa ni akadongan muna. Manesa akadosa ni akadongan muna. Manang songo dia pe gulumit ni ngulum. Marhite tangiyang. Olo hamu. Manesa ni dosa akadongan muna. Nama bensogo ni roha. Dang adong lapatan na tangiyang molodang mampu hamu. Manesa dosa ni dongan muna. Huria na hinaulungan. Marhite turpuko taon adong tulu na diigil. Turpukot tuhita ruas ng parhalado. Songon na diigil Apostol Paulus tuhuria Kolose. Naparjolo na diigil turpuktaw tuhuria HKBP cinta dame. Ruas ama ina na posobulong nang donga parhalado, donga padita, guru huria, mangulo di bagasan Kristusi. Maladidok mangulu di bagasan Kristusui. Tutu dohita manada di bata? Tutu. Tutu dohita ruas ni di bata? Tutu. Ima ruas HKBP? Cinta? Cinta dame. Opukta. Opukta muse. Hurasa nunga 5 sudut titaki amang inang nong gabe ruas HKBP cinta dame. Manang tulu sudut dope ale borhat hita siya bonapo sogit rotu cinta dameon. Na pasti nunga adong 5 sudut hita gabe ruas HKBP mangulu di bagasan Kristusi. Ale dipangido terpukot tu hita. Molo tutudo hita mangulu di bagasan Kristus. Jesusi. Nunga tamanguluda hobar tu hatani di bata. Nunga marparbue nguluda marhite hatani di bata.
songon natasuan ni. Molo tasuan siswanon boy do tu bibana ale belum tentu marparbue tutu do lam torop na ruas HKBP Cintana dame bo amang situa tutu do tutu amin tutu do lam ringkas na sasida marminggu amang tutu do lam ringkas na akamai marminggu amang do tu pertanyaan mangulu di bagasan Tuhani ale buado na mangulu di bagasan Tuhani ido na diigil turpukon asa marparangin na tama di Tuhani gabe halomon si tutu marpabuhen nasa ulawn na denggan buahita amang inang ahama nadenggan na partuduhon parbueni hapor siata tutuhani di tonga-tonga huria cinta damion molo didok mulai tahun 2025 saat tahun 2020 tahun transformasi HKBP ima hai baruon ni ngolu ni akaruas ibaruma ngoluna ibaruma partodionna mabuktina amang inang molo tajaha di Roma 12 ayat 2 hobar tu tahun transformasi rak majaha majohita amang Roma 12 ayat 2 sada 2 telu ya jala unang gabe sarobong hamu dohok portibion ale gabi ibaruma hamu dung muba pikiramuna asa tau hamu manibangi lo menirohani di bata ima nauli na hinalason na dohot na sun denggani amin unang sarobak hita dohot portibion molo betul-betul dohita mangulu di bagasan Tuhani. Molo betul-betul dohita ibaru ngulutta transformasi. Alai kenyataanna. Tutudo akka amai bertanggung jawab. Gabi wakil ni debata manugunugu anakonna manugunugu ripena. Lam ringgas na tu pertanyaan, lam ringgas na marminggu. Ale si patake, akka ama, dung matua piake, asa adong transformasi i, bicar poso, sejok-jok dohita sarambong dohot, portibion. Dangi, ale dung matua. Baru pe adung kesadaran amang godang ni akka sitanon lupa tu tanggung jawab ni keluarga HP dung marsahid baru pe adung kesadaran
tama tapatupa selaku ama selaku ina. Ido mangulu di bagasan Tuhani. Dada be gabe sarobang. Ama patuduon. Naso sarobang hita dohot pertibion. Barani hita maka tidakon hasitongani. Barani hita maka didakon natamai nasitongi. Dangi akadongan ina. Barani hita matindakon hasitongani. Togu hamu anak kotai. Togu hamu. Ido na diigil turpokotu hita HKBP cinta damai. Keberanian patuduhon nasi hutor Kristus dohita. Gabe teladan di tonga-tonga ni rumah tangga. Gabe teladan di tonga-tonga ni keluarga. Patuduhon naringgas hita gabe ina punguan. Dada holan satabi di hita ina. Dada holan seragam di baju. Aleneng mahita seragam di bagasan roha. Unang asing di jolo, unang asing di pudi. Amin. Ido na mangulu di bagasan Kristus Yesus. Dada holan simbol gabe ruas HKBP cinta damai. Napa dua hon didok nak ini ima unang macohot martangiang. Unang macohot martangiang. Aido hati uroni, aido hanguluani. Hala naringgas martangiang ima hala naminar buhina di bagasan Tuhani. Pasu-pasu na godang ima rohana sonang. Molo saya jod do ibana mengeluh. Apa yang nunga godang pasu-pasu di pasah di bata tu ibana. Lam godang pasu-pasui lam dau sian di bata. HP didok dipilipi opat, ayah opat. Marlas ni roh mahamu di bagasan Tuhani. Salina yudok. Marlas ni roh mahamu di bagasan Tuhani. Ido halak na martangiang. Meddo dilende bata pasu-pasui. Ala ikon marlas ni roha. Dang ala ni balgana. Nakpe met ala nunga sada simbol. Bah moliate ma di Tuhani. Unang hamu madeli. Ala ni portibion. Ale marlas ni roh mahamu di bagasan Tuhani. Madalani nguluon. Alani didok. Di sada Tesalonika 5 ayat 17 roh di ayat 10 lalu. Asa tajah mengenda. Ayat 10 itu roh di ayat 10 lalu.
asarapa majahita manginang. Unang majadi hamu martangiang, mandok mulate mahamu siala salutna, aido dipangido di bata sian hamu marhite-hite Yesus Kristus. Lam ringkas halak martangiang amang inang, lam dipatuduhon balgani holong di bata tu ibana, lam dipatuduhon na olo do ibana ganup manogot manong ganup borngin mabayan penelahan Alkitab. Alani sada survei mandok halak Kristen 10% mangulu di bagasan Tuhan. Alai Holland 27% do halak Kristen di tengah-tengah keluarga adong penelaan Alkitab. Krisis 10%. Ale Holland 27% mah halak Kristen. Naboy penelaan Alkitab. Di tengah-tengah keluarga. Kegagalan ni semai amang inang. Molo di doksong ni. Amai do, inai do, Bahasa Holland 27% halak Kristen diler rohana pabagason hatani di bata di tonga-tonga ni keluargana. Te evaluasi ma anang inang amang inang alenya hado mau hita mangaletiki pabagason hatani di bata di tonga-tonga ni keluarga ta. Nakpe tapatuduhon selaku ama hita selaku ina hita. Mariti akapungan kor. Dangi nak situa? Dangi amang situa? Ale krisis. Pabagason hati ni bata di tengah-tengah ni keluarga. Ale ni godang anak kota amang inang laho mangalului karejona. Ala lupa dohita mandok. Martangi yang doho amang, martangi yang doho inang. Marminggu doho. Ale hola taingot tibana gabi jol mana hasil ho amang inang dah asa unang maila uma dok bapak di hutaon mau ledak kaseho Mula betul-betul do bagas tapa ingot anak kotai. Mula betul-betul do bagas ringkas hita. Selaku ama, selaku ina. Mangalantiki lahu penelan Alkitabi. Suwan na denggan. Pasti ido si huton anak ta. Ale nasota suat do. Denggan hatani di bata. Gabi bana pedisan. Lamdau sian Tuhani. Tanam yang baik, maka engkau akan menuai yang baik juga. Mololam ganda do dilalaho pasu-pasu ni di bata, di tonga-tonga ni keluargam, di anak kamu,
patuduhon hatani Tuhani. Ido na diigil turbukon. Ido na didokon Filipi 4 ayat 4 ro di ayat 6. Ido dokon marlas ni rohmamu di bagasan Tuhani salinai didok marlas ni rohamu patuduhon hamu ma hadisi amanginang habasaron pabotok kamu ma habasaron muna tusalun ala donok do Tuhani. Tuhan itu dekat. Tuhan itu bukan yang jauh. Ketika kita tidak mampu menunjukkan nilai-nilai kebaikan Tuhan di tengah-tengah keluarga kita, bagaimana kita menjadi pola bagi gereja HKBP Cinta Damai? Karena Tuhan menginginkan kebahagiaan itu adalah kebahagiaan di dalam Tuhan. Kebahagiaan di dalam Tuhan tunjukkan kepada anak-anakmu. Kebahagiaan di dalam Tuhan tunjukkan kepada ina punguan, ama. Ido na diigil tu hita ruas perhalado HKBP Cinta Damai marhite turpu sadarion rogate unang maco tamu martangiang dang adong labana hamorani dang adong labana hagabeoni dang adong labana hasangapuni molodang marlas ni rohamu di bagasan Tuhani. Hipas pamatang lam hipas na haporsioni lam sehat nama pamatangi alani haporsioni alani ringgas namartangyangi. Amin. Nah terakhir di ayat 10 ro di ayat 14 didok disi tangyangido haluon jala hasesani dosa. Molodang martangyang kita pasti siadong do akka hinamasa di tonga-tonga ni ngulu ni hita ganuk jolma. Alani si pata TBG do na terahiron ake amang inang madabu bus ALS madabu bus di lubat julu godang hinamasa. Alabuha alana martangiang hita holan tu akka lasni roha lupa hita martangiang di akka arsa ni roha ugodangat do hita martangiang alani lasni roha ape maul hita martangiang tu akka arsa ni roha jala maul hita manangyakon aka dongata sehat dohamu disi boado barita muna mace mahol dihita lao manangyakon hinamasa di aka dongata apalagi molo adong persoalan disadatiki amang inang oh kisah nyata adong ma dongakku talu maibana di hapresionona marcarita maibana bah songo dia ma akka arsa ni rohana
Sogoni rahwana tu akadongan diripu mamilit ibana HP mamilit na asing. Di patudo di bana ma sogoni rohana HP padita reson. Roma naposo bulungi nin nama tupad di taon. Inang kata opungku, kita harus mampu memaafkan musuh kita. Karena dulu opungku ninake amang inang di HKBP Cinta Damai, karena rusak rumahnya pindah gereja. Tetapi kata opungku dari Bapak tetap di HKBP. Tuhan pasti memberkatimu. Dan itu adalah kenyataan. Bapakku jadi sintua HKBP, walaupun opungku dari mamaku pindah gereja dari HKBP Cinta Damai. Amin amang inang. Molomal dohita laho memapon aka dongata nama ben acid rohata ido nama ben maol pasu-pasui di tonga-tongani keluarga ta. Iko mampu dohita manesa dosani dongata asalam gada pasu-pasui. Iko mampu dohita manesa dosani dongata asalam gada pasu-pasui. Alana hucarito nak ini adalah kisah nyata. Mungkin akan itu nami diboto do yake amang inang kisai asara pak tajaha Matius 6 ayat 15. Matius 6 ayat 15. Asara pak tajaha menginang alai anggo so disesahamu salani halak nadopak tuhamu dang tagamon sesani amamuna nang dosa muna. Amin amang inang. Hata ni dibata dua kaya amang inang. Dang hata nahudok ale hata ni dibata. Ikon olo dohita manesa dosa ni dongata. Asa disesa dibata dosata. Lasur aku maberang naposo bulong tor dioloy. Lam tarpasu-pasu maakana poso bulong ake. Unang ingotamu. Molo marbadai bapak do uma. Dijabu. Ingot ma bapak uma. Hatani Tuhani. Molo hatana so hata pe didok bapak uma alani perbadaan na dijabu. Ingot ma ajaran ni. Hata ni dibata. Aki anak kon nami? Aki anak kon nami? Ido hasitongani. Molo maldo hita. Memapon dosa ni di tonga-tonga ni keluarga ta edata si matuata anggita laita lam terhamba ma pasu-pasu tu anak kota pasu-pasu nagodang ima rohana sonang mahita di Portibion
Ale ido hata ni dibata natikos lulu hamu maharaja ni dibata dohot asitongan na melakukan hal-hal yang benar. Pasti tabau na aka odeng tuhita. Pasti lam gajang ma umurta lam hipas ma pamatakta. Dangi aka ina ima na dipangido turpuk tahun tuhita saluhut na lam tarpasu-pasu ma aka anak kota pahopuda keluargana molo lam ringgasita martangiang tangiang ido hosa hanguluan tangiang ido nagabe lam gadda pasu-pasu di tonga-tonga ni keluarga ta. Amin. Martangiang mahita. Mulai tema ale Tuhan di bata nami ala asi dohot dengan ni pasam natoktong madongan ni hami boy hami Tuhan taripar 1 minggu sadarion minggu rogate napa bohon tuhami ruas sakabe cinta dame asa lam ringkas na hami martangiang asa lam marsigat tuhami tu di bata asa unang gabe ruas nalosok martangiang ale suatu madi hami Tuhan boy hami gabe ruas si partangiang di tonga-tonga ni keluarga nami patupahan aka partangiangan keluarga dada hola manghiuton partangiangan lingkungan kami Tuhan di bata nami manang parminggo sabing ale boy hami Tuhan selaku ama selaku imna mabesada penelan Alkitab di tonga-tonga ni keluarga nami asalam marperbue hatami di ngulu nami alani Tuhan di bata nami pasu-pasu mahami rap doa anak ko nami ruas HKBP cinta dame parhalado HKBP cinta dame nang padita guru ria dohot akka dongan partohonan ng full timer na asing homas Tuhan natoktong madongan ni hami soksongoni ali Tuhan di bata nami ruas nasoringgas do perotu bagas jurumon homa Tuhan natong madongani na sida patudon dalan na dinggan asaboy na sida Tuhan gabe ruas na burju lasongonin ng hami dison gabe lam ringgas na hami Tuhan marminggu gabe lam ringgas na hami Tuhan patuduhon holong mi di tonga-tonga keluarga nami ido hamurani ido hasangaponi ido hagabiani molo marperbui hami di bagasan ngulu nataripar marhiti hatani di bata se sama dosa nami na gudangi asa nang tarabat pasu-pasumi jalma Tuhan tangyang namion marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangyang hami tuho amen marede mahita muse.
Ale debata nami, ama nami na magijang, hodo haroron ni saluhut silaleho na dinggan, doh na salubasa na malitus. Upas hama siyan na lehami tu hami, pelen nami tuho. Say jalo mai gabe uap na husujulum, pasu-pasu mai jala ramoti asau perseng hami pelenon, pati buluh narjamu di tonga-tonga ni uriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim, asalam hutadahami, godang silalami tuhami, asalam gergir hami mandok mulate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na duagijang, say pinarabadia magwarmu, say Roma harajomu, say sak malomoni roham no tongon songon na dibagijang, lemahami to sa darion hangulo siapari, say sama dosa nami song panay sa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami to giyon to pangunjunan, pelua mahami sian pangago. Ay ho. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama hamu. Di sondak konton batama bohina tuhamu. Jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan di batama bohina tuhamu. Jala di pasahap madamena tutod di munabe. Amin.